tam saya tong shadiani nono bukhari we hamza mani de saya ani tam saya tong shadiani nang bai tari thayani de saya ani nono asa hamza mani bukhari we kicha phano ani hamza mani borom kari de nono asa hamza mani bukhari we kicha phano ani hamza mani borom kari de nang kicha ni bagi hamza na hingke tamni hamza ani bukhano tekto rina bagi de hamza lama kasaro khikli kalang wano neng ang tabuk tam khai tongnai nono bahake pok manai ang nasingai tongmani nono ang phia nang phailia nino srapsani hamjangma srapsani mayano ang nangdia tabo nini ereng hamjangma ereng maya phunubai ani bukhano belekheno thangkaneng nangano khibi kalang mani aboni ang mungsa dukhu nangya nangano ereng kok sawai ereng samai tangai kogrumani nangno sabai kalangkha abase ang tekto manu